starfsemi Skagans byggir á þróun á fiskvinnslubúnaði sem við höfum verið að þróa síðastliðin 20 ár. Þróunin hefur fyrst og fremst verið fólkin í því að auka gæði og nýtingu og afköst. Núna á síðustu 10 árum hefur vinnslan á uppsjávarfisk tekið stakkaskiptu hérna á Íslandi úr því að vera nánast í allt brætt í loðnubræðslun yfir í það að nú er nánast í allt nýtt til manneldis. Þessi ábati, hann ekki sprottin af fiskinum sjálfum, hann sprottin af tækninu. Og það það sem mér finnst vera svo hættulegt að ef áframhaldandi ábati á ekki að fá að njóta sín, þá stöðvast þessi þróun.